Lakha kethom Chinthong MAC constituency keparlo Upper Chinthong Umnem PS arlo Darsing Hanse ahem kopi koson pen lone merok ame pen kelerok ajok kedamtang niphai 11 Jangmi achiklo 2023 arni anerlo porphai 1 apor me kerap lok pen kenahokdet ahem pirthe arlo kesung akrong do bontame me lang pen kepho ahin ave pura matha ponsi Umjakini Forest Ranger staff lapen Chinthong Langpi LAMPS Chairman Joysing Tokbi pen asapso vet tame kerap kepajordam. Halapu kephodet ahem ahemphu pen kethan kepachini pon ateng ke kopai kelangno ajoksi kepholo, merok ame pen ke chehelo vinglang, koson pen lone manghudetlo pusi pachini pon. Hem ahemphu pen kepachini ateng ke document kanahokdun, ration card, job card, bank passbook, voter ID, PAN card, birth certificate, school certificate anparta sokmun 45, arphek chojor chot atangka lakh 1 do lapen pangrumpet pen lakh 3 anam ke avedetlo pusi pachini pon. Lapen Chinthong MAC tame prapjin pen tin nangrap asonte pusi choningri pon. Arju karjonglo hedi nelitum dak Hanse me chodet ko. Seta kevang nang khela pulo. Ante ladak nangli hem lo kadi lo hedi. Aphrangsi nangli men chethan pen ra nangli laso hem kopi pisi kanahokdun ma chethan ik thate. Neli hem nahok dun arphek, angso, lapen litri solar. Anta arphek solar litri solar pen document. Ya, la document ta longle pen ma? Document lo. Ante la. Sok ayo ke mon an bak de. Mon 1500. Lapen hem la document kedo anta nuksan etlo ko pusi. Ya, la document kelong aja lo de. Ante non la nanglitum kesung kepodetlo, ante non la Chinthong MAC aphan kopisi nangli, ma Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopi kachiningri dun to? Neli chiningri si bang la pulo. Hem narap pen ta lapen tin ban koban koban tin pen ta tu ke. Ini chiningri la. Non mar hem osomar ma hem bang an si dolo? Non osomar bang an. Acha, nangli chor dolo hedi. Acha, nangli sarpi sarbura dolo ma la? Neli bang an, neli bang dolo.